daw. Ano sabi mo? Hi, princess. Sabi mo, hi, princess. Sabi mo nga, hi, princess. Hi, princess. Sabi. Oo, nandiyan ka na naman. Doon, marami. O, sabi mo si Mama Princess. Pupunta. Jogging. Jogging ka mo. Ang bilis Kita na naman ni Mamang nakabuka yung bibig. Hi ka, bilis. Hi. Hi. Hi ka. Hi. Bilis, hi. Ay, dali. Hi, hi.